Awˬ yanˇ g'a kaˇ kuiˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu shehˆ tawˇ htaꞈ k'oˆ ve hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a ve, awˬ lawn peu teˇ tawn, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 21 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 21 te leh 22 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ, mvuhˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, haˍ miˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui kanˉ hkuiˉ taˇ vaˇ caˍ paw te toˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi taw teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 7. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ k'oꞈ-e ve lehˬ, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ maˇ k'oꞈ-e ve k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui geh maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'oꞈ-e ve k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ nawˬ hui geh keu laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 16. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 16. Ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, pehˬ sheh awˬ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu shehˆ taw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shu sheh k'ai laˇ chehˇ ve le, a shu g'aꞈ laˇ chehˇ ve le, a shu uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve caꞈ poˍ teˇ hpaˍ, teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ, teˇ mvuhˇ peˍ teˇ mvuhˇ miˬ yawˇ ponˬ k'ai ve, taˆ-e ve, yaꞈ-e ve chi teˇ hpaˍ chi, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ law. Awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ g'uˇ suhˍ lo g'aꞈ paˍ hk'a dehꞈ mui-a leh g'aꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, mehˆ hk'oˆ teˇ leh ve iˉ kaˆ hk'oˆ lo te toˇ chehˇ ve chi, caꞈ hpaw baˬ leh yawˇ hk'aw k'ai chehˇ ve maˇ heˆ law. Oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ dehˬ vawˆ ciˇ leh g'aꞈ shehˍ hpaˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ, venˇ k'aw venˇ le awˬ k'awꞈ awˬ k'ai gaˬ taˆ gaˬ yaꞈ te toˇ chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, caꞈ nawˬ-a leh k'ai puiˉ ve maˇ heˆ awˬ. G'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ ve a pa taw, k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh jehˇ kuiˬ gaˬ k'o jehˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ciˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ saˍ kehˬ htawˇ kaꞈ, caꞈ nawˬ-a k'o yawˇ hk'aw yawˇ maˇ k'ai puiˉ. Awˬ hk'aw lo taˆ ciˇ leh g'aꞈ paˍ g'aꞈ puiˉ htaˇ hehꞈ, ha lehˬ k'ai g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, g'aꞈ paˍ cawˬ htaˇ hehꞈ, tawˆ-e kuiˬ cawˬ leh jehˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ hk'aw lo hu-a ve awˉ k'aˍ teˇ hpaˍ, nuˇ teˇ hpaˍ, hpuiˇ teˇ hpaˍ, vaꞈ teˇ hpaˍ, maˇ g'aꞈ g'aꞈ te leh hpehˇ piˇ-a nyi. Yawˇ hk'aw yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ k'ai tuˬ ve, yawˇ hk'aw yawˇ caˇ gaˇ kuiˬ caˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ te gaˇ kuiˬ te k'ai tuˬ ve, awˬ lawn k'o, yawˇ g'a g'aꞈ maˇ g'a hk'a shuˍ-ehˍ, g'aꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ kaꞈ yawˇ hui hpehꞈ maˇ g'a, to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve pa taw, chi pa taw hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ ve, gaˬ gaˇ hk'e gaˬ ve k'oˆ ve chi awˬ g'aꞈ paˍ maˇ cawˬ ve, uˉ peunˍ paˍ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ma mvuhˇ miˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇ ciˇ tuˬ ve, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa liˇ hk'aˆ, uiˍ la mvuh la chehˇ ve, daꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le, daꞈ la tuˬ te chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ chehˇ ve le. Hpu shi maˇ heˆ, kanˇ paˆ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi htaꞈ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, mvuhˇ miˬ kawˍ ve maˇ k'o mvuhˇ miˬ chi uiˍ la mvuh la paw sha la maˇ g'a. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon lehˬ, cuˇ yiˍ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ g'a ve, g'aꞈ laˇ g'a ve. Hk'oˆ k'o, hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shu g'aꞈ chehˇ ve le. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˇ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ yoˬ g'a chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve kanˇ paˆ, chaw yaˇ geh cawˬ ve hpu shi htaꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yuˬ tiˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ tuˬ te ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ chaweh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, bon yehˬ maˇ k'ai ve, bon yehˬ maˇ taˆ ve, hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve chi chaw yaˇ g'aꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn ve htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ liꞈ hpu henˇ ve, maˇ heˆ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te daˇ teˇ hpaˍ te ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Dawˇ law kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'aꞈ laˇ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o sheh k'ai laˇ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shu uˉ peunˍ leh a shu sheh k'ai leh a shu g'aꞈ laˇ chehˇ ve le. G'aꞈ ve k'oˆ chi hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh shiˍ shiˍ te g'aꞈ ve a k'oˆ maˇ heˆ. Drive le, maˇ neˬ ve g'aꞈ ve, kaˇ g'aꞈ ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve hk'e le te g'aꞈ ve a k'oˆ chehˇ ve. K'o k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shu shiˍ k'ai sheh k'ai leh a shu uˉ peunˍ leh a shu g'aꞈ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve aꞈ nyi leh a shu g'aꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ uˉ peunˍ leh venˇbaˆ g'aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, mehꞈ g'uˬ pehˍ nawˉ pehˍ k'a ve hk'e yoˬ. Shaˍ hpeˆ dawˇ k'o, shaˍ tuˬ loꞈ e ve, shaˍ k'a loꞈ e ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le. Bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, yaˇ fiˍ dawˬ ve, yaˇ maˇ dawˬ ve, yaˇ fiˍ hawˇ ve, yaˇ maˇ shiˍ hawˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te leh maˇ teh teh te leh hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh leh hawˇ caˇ ve te ve, chi pa taw yawˇ hui te taˍ ve kanˉ chi ve chi chaw moˍ lonˉ geh tawˆ e maˇ gaˬ-oˬ. Bon yehˬ laˬ maˇ gaˬ-oˬ. Mehˆ hpfuhˇ haw jaˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ heh puiˉ hk'aw ceh chehˇ gaˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ aˉ poꞈ k'o hk'aw ceh chehˇ gaˇ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ shu maˇ shiˍ kuiˬ hk'aw ceh chehˇ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tuˬ loꞈ e chehˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chi yawˇ hui ve venˇbaˆ, yawˇ hui te ve venˇbaˆ yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve venˇbaˆ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ hpeuꞈ maˍ ve k'o, teˇ nyi taˇ maˇ ngaˬ g'a hawˍ leh g'a nuˇ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo tawˆ maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo yuˬ taˆ piˇ maˇ g'a leh ce yaꞈ e tuˬ awˬ pon tiˉ te laˇ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ceˇ, hpeuꞈ maˍ ceˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e g'a ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ ve te yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve pa taw, tu maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi ma taˇ i. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw tiˉ pehˍ paˍ htaꞈ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ tcuh g'a ve yoˬ. A shu le, Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw tiˉ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ pa taw yawˇ Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ lo ca hpaw vaˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ, ha tawˆ la k'oˆ leh tawˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ e ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ taˍ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ nyiˉ tiˍ taˍ leh oˇ ve awˬ hawˉ lo tiˉ k'a suh chehˇ ve chi, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi uiˍ la maˇ g'a. Neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw ceˇ chehˇ tuˬ ve pa taw, dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ le. Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve leh, shu htaꞈ beuꞈ jaˇ ve leh, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha sha te leh, nyi ma hk'aw chaˆ kuiˇ a leh hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ shu htaꞈ nyi maˇ g'a ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ k'aw teˇ geh k'ai chehˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ mawˬ la-o teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ hpfuhˇ leh k'ai ve, tawˇ yaw daꞈ maˇ g'a ve chi ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ g'a ve, shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ g'a leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ca ha lehˬ maˇ, ca ha lehˬ tuˬ te maˇ g'a, maˇ ha lehˬ tcuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ haw tcuh po htoˇ bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ tehꞈ yoˬ. Oˇ ve hpaˇ mehˆ hpfuhˇ, oˇ ve ma mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ gaˇ k'oˆ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve nawˬ hui shaˍ tiꞈ te mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. တောင်အာဖရိက ve သမ္မတ lonˉ te taˍ ve Nelson Mandela, 27 hk'awꞈ hk'a gaˬ shu yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ a ve g'a hkanˍ htawˇ, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh peuˬ aˉ ve a leuˇ baˬ leh teˇ geh mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te k'ai yoˬ k'o, forgive and forget k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ yehˇ taˍ ve, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ ve, nawˬ hui te laˇ ve hk'a peuˬ a leuˇ baˬ laˇ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo liꞈ duˬ shu nawˬ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hpehꞈ ve, Zaˍkaˍnaˍ, Duˍraˆ naˉ, Zaˍkaˍnaˍ, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu laˇ ve ceˇ. Teˇ to teˇ lehˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo duˇ keu leh k'awꞈ peˍ ceh tawˆ tcuh laˇ ve ceˇ. Mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ leh vuˇ vuˇ te k'ai laˇ ve ceˇ. Maˇ awˬ maˇ nyiˇ naˉ kawˆ tuˬ te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve ထာဝရရေဘူးကြီး yawˇ geh teˇ geh htawnˍ hk'aw lo g'a gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ tawˆ la htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ g'a ve yoˬ, maˇ leuˇ g'a k'oˆ ve. Nelson Mandela awˬ venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ, leuˇ kaꞈ leuˇ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ leh leuˇ baˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ ve chi teꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi kaꞈ, shaˍ tiꞈ te tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve chi pa taw, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ chehˇ leh naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve uˉ peunˍ leh aˬ htoꞈ ma sheh k'ai chehˇ le. Hpu shi mawˇ jeˬ, hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ tawˇ nyi chehˇ ve, yaꞈ nyi chi teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hk'aˬ ma g'a tuˬ ve yawˇ tawˇ nyi ve, chi ve aꞈ kanˉ te laˇ paˍ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ shuˆ leh hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ tuˬ ve yawˇ maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hpu shi hk'a biˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ yehˬ lonˉ daꞈ ji g'a te chehˇ tuˬ ve, ngaˬ mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ ciˇ tuˬ ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ shu aꞈ kehˉ paw sha tuˬ ve, hpu shi htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ leh chaw htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ a nyi, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ tuˬ nawˬ dawˇ ve laˇ? Hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw nyi ma sha tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ? Hpu teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ htaꞈ vuiˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Hpu teˇ ceuˬ lehˬ, zuhꞈ kuiˬ kuiˬ daꞈ daꞈ ve htaꞈ vuiˬ g'a ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ tuˬ vuiˬ maˇ g'a. Naˍ riˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ vuiˬ tcuhˉ g'a ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpu shi cawˬ leh te maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve, hpu shi cawˬ leh nawˬ naˆ tsuhˇ gu g'a ve dawˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ gu maˇ na g'a ve hk'a biˇ cawˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ nyi shiˉ htaˇ le, Facebook hk'oˆ taˆ la ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ le hpehꞈ ve awˬ lawn, lawˇ pa maˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpu htiˇ lonˉ taˆ laˇ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo laˬ leh, Saˍ laꞈ g'oˍ, ngaˬ ve naˬ ve htaꞈ a ciˉ gu laˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ g'oˍ hk'a k'awꞈ teh k'awꞈ teh nyi, po htoˇ nawˬ ve a naˬ chi cancer law, awˬ hk'ehꞈ kaꞈ lehˬ ve law, nawˬ ve a naˬ chi ngaˬ hui gu laˇ maˇ g'a k'oˆ ve, maˇ heˆ hpu htiˇ chi hk'a peu-eˬ piˇ laˇ hehꞈ, ngaˬ ve a naˬ chi gu laˇ, gu laˇ maˇ g'a. Hpu htiˇ htaꞈ shiˉ yoˬ hk'e te hpu liꞈ pehˇ liꞈ baˬ te leh, ngaˬ ve a naˬ htaꞈ gu laˇ maˇ g'a k'o, hpu shi chi ma maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ k'oˆ leh, hpehꞈ baˬ leh k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, te taˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Hpu shi aꞈ teˇ ca chehˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ teˇ ca chehˇ ve, kanˇ paˆ aꞈ teˇ ca chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chi ve cawˬ k'o ngaˬ hui nyi ma sha tuˬ dawˇ ve laˇ? Chi ve cawˬ k'o leuˉ leh nyi ma maˇ sha la ve yoˬ. Shaˍ cawˬ maˇ k'o shaˍ zuhꞈ maˇ mehˍ ve yoˬ. Shaˍ yehˬ daꞈ k'o shaˍ htawnˍ a shuˍ ve yoˬ. Hk'a leh k'o tsuhˇ ve ngaˬ hui bon yehˬ g'a nyi sho taˍ teˇ g'aˇ te keu a ve, bon yehˬ k'o chaw ba k'ai k'ai cawˇ ve sho taˍ teˇ maˬ k'a maˇ teh cawˇ ve, mvuhˇ haw tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ te sha tuˬ ve, hk'e kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw sho taˍ keu a ve le. Bon yehˬ daꞈ la law, bon yehˬ hk'aw daꞈ ve mawˇ keu a law, shu hk'awˇ la ve hkiˉ ve, shaˍ cawˬ maˇ la k'o shaˍ hkiˉ tuˬ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ ca nyi sheˍ. Aˉ poꞈ zuhꞈ kawꞈ nehˉ yaˇ teˇ hpaˍ ca nyi nyi sheˍ. Yehˬ chi hk'e kuˬ lawˇ yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ, zuhꞈ hpiꞈ ehˉ beh ve, vaˇ hpiꞈ ehˉ kuˬ a ve, hk'a leh awˬ hk'aw k'ehˉ nyi teꞈ chiˉ kaꞈ mawˬ, cawˬ te caˇ k'o chaw zuhꞈ kuiˬ ceh cawˬ ve, yehˬ miˉ k'oˆ ve kaꞈ shaw a cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ a cawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw teꞈ chiˉ maˇ g'a dawˇ haˍ. Shaˍ cawˬ maˇ ve chaw shaˍ g'a dawˇ haˍ ve. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la tuˬ htaꞈ ciˉ g'a hteꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh, cawˬ teˇ k'o cawˬ la ve yoˬ. Caˇ maˇ mehˍ. Zuhꞈ meuˇ maˇ k'a. Yehˬ lonˉ teˇ k'o daꞈ jaˇ. Zuhꞈ meuˇ maˇ k'a. Htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'oˆ yawˇ nyi ma cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˆ laˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ miˬguiˬ hk'oˆ taˇ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ taˇ teh, miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ k'o yawˇ taˆ puiˉ hpu ca puiˉ chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve. Awˬ lawn k'o nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 19:28 teˇ hk'aw lo g'a nyi hk'a leh bvuhꞈ ve, nawˬ ve mawˇ cawˬ kuiˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve, miˬguiˬ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ k'o ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha geh k'ai maˇ gaˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a uˉ peunˍ maˇ g'a sheh k'ai tuˬ loˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ gaˇ ve, shu chiˇ mvuh laˇ ve, shu taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi ve teˇ maˬ lehˬ leuˉ leh kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve, leuˉ leh awˬ hoˉ naꞈ g'a te ve leh bon kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve lehˬ chi teˇ maˬ yoˬ. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ tuˬ awˬ pon nawˬ te g'a ve, nawˬ te ve, nawˬ teˇ pawˆ te dawˇ cawˇ ve, nyiˇ pawˆ te dawˇ cawˇ ve, nawˬ 10 pawˆ te ve yawˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, nawˬ teˇ pawˆ te yaꞈ k'o oˇ ve teˇ pawˆ pa taw nawˬ a maˇ nawˇ maˇ hteh te nyi bawˬ tuˬ ve. Ca taw ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te ve a yeˇ uiˍ laˇ? G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te ve chi a yeˇ uiˍ laˇ? Chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi yaꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ te ve kaꞈ hpiˆ chehˇ-oˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ chi le, venˇbaˆ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ k'o kaꞈ maˇ daꞈ. Le, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh, shu htaꞈ hkawehˉ leh, shu htaꞈ maˇ caˆ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui uˉ peunˍ laˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ. Shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ ceh teˇ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi kaꞈ maˇ cawˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˬ yanˇ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ diˬ lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ moˬ diˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh aˬ miˍ ba piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve chaw htaꞈ sheh k'ai ve yoˬ. Moˬ diˬ chi ce la leh, aˉ poꞈ k'o po yehˬ hk'oˆ jehˇ a laˇ k'o, yawˇ hui chi yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve jehˇ ve yoˬ. Moˬ chi chiˇ leh mvuhˇ hpe taˆ a laˇ k'o, yawˇ hui mawˇ gu leh moˬ k'ai ve hk'aˇ suh k'ai ve chi awˬ, aˬ laˬ 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo g'a te toˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ nyi leh k'ai taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve k'oˆ chaw, Moˉseˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. G'uiˬsha sheh k'ai piˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ yuˇ htaꞈ sheh k'ai piˇ pa taw, yawˇ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw k'ai ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'ai mvuhˇ chaˇ maˇ chiˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ g'a k'ai cawˇ kaꞈ moˬ tiꞈ chi aˬ miˍ baˬ ve pa taw, mehˆ hk'a dehꞈ mawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a k'ai taˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Moˉseˍ sheh k'ai ve taˇ k'oˆ, G'uiˬsha sheh k'ai ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ k'oꞈ e ve lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e ve, taˆ k'oꞈ e ve, ngaˬ nawˬ hui geh maˇ chehˇ ve chi awˬ bon cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ maˇ taˆ k'oꞈ e k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ maˇ peu laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e k'o, nawˬ hui geh lo G'uiˬsha chaw ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ tuˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shu uˉ peunˍ k'ai le. Awˬ ha hpu chi uˉ peunˍ k'ai ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ-oˬ. Chi hk'e te ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve. Yaꞈ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ chehˇ k'o, nawˬ g'a ga laˇ tuˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la tuˬ yoˬ k'o, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shu uˉ peunˍ chehˇ ve le, a shu sheh k'ai chehˇ ve le k'oˆ k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 16 k'o, a hk'e te, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ k'oˆ a ve. Oˇ, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu, Awˬ ha hpu k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu awˬ moˍ a ngaˬ hui dawˇ mawˬ e ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ awˬ to yawˇ ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ sheh k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ yawˇ awˬ to pui maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to sheh k'ai ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ peuˬ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'aꞈ laˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu g'aꞈ laˇ ve, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui geh chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ loˬ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ loˬ k'oˆ leh, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ chehˇ ve, maˇ cawˇ ve laˇ k'o cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ cawˇ laˇ k'o hk'a biˇ maˇ cawˇ. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu k'oˆ a ve hk'e le tiˉ a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ g'awˇ chiˇ a leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ suhˉ jehˬ paˍ hpehꞈ la ve, Liꞈ hpu shiˍ a laˇ k'o, chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh nyi ma uiˍ leh ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ a k'oˆ leh maˍ paˍ sheˆ paˍ maˍ ve tiˉ te gaˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ Liꞈ hpu shiˍ ve ceh hpehꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui vawˆ ciˇ tuˬ mehˆ, ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, k'a mvuh liꞈ awˇ ha shehˆ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve maˇ heˆ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ a shaꞈ cawˬ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, chi pa taw Liꞈ hpu g'aw yoˬ te k'o, bon lawˬ bon lawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ g'aw chehˇ htaˇ, ngaˬ na g'a tuˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ nawˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui te g'a tuˬ a k'oˆ mehˆ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh Liꞈ hpu k'oˆ a ve hk'e ngaˬ hui te g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'aꞈ laˇ chehˇ ve, sheh k'ai laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve, uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, a shu le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu tehꞈ k'oˆ htaˇ, Awˬ ha hpu teˇ maˬ tiˉ taˇ mawˬ laˇ sheh kaꞈ k'oˆ hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ ma ma uiˍ la leh daꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 37 maˬ ka naˉ, ka naˉ uiˍ ve 37 te leh ka naˉ uiˍ ve 50 hk'a gaˬ, ka naˉ uiˍ chi ma ma ve htaꞈ bvuhꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ haˆ naˉ, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ ve yaˇ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ haˆ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu mehˆ k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ cawˬ la le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve chi zuhꞈ maˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo g'a nyi, Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ, oˇ teˇ hkui 11 g'aˇ teˇ cawˬ sheˍ, Beˍyaˍmenˍ maˇ paw sheˍ. Yoˇsehꞈ chi awˬ leh paˍ hpehꞈ ve hk'e awˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ leh, awˬ pa mehˆ hpfuhˇ nyi ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, K'oˆ gaˇ ve awˬ pa haꞈ ve k'oˆ chi awˬ pa nyi ma cawˇ k'o chi awˬ pa a loˍ yawˇ te ve, awˬ pa maˇ dawˇ cawˇ ve yawˇ maˇ te. Yaˇ leh paˍ leh haꞈ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ pa heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ pa nyi ma cawˇ tuˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ naˉ. Oˇ hk'e te chehˇ ve naˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, zuhꞈ maˆ lonˉ mawˬ la ve, nyiˉ maˬ mawˬ la ve, tiꞈ miˬ te ve caˬ g'uiˬ te ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caˬ k'aꞈ, yawˇ ve tsuhꞈ teh ve caˬ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ na dawˆ na tiˇ ve suh laˇ yoˬ. Chi ceh peuˬ ve mehˆ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ve, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui laˇ ve k'oˆ gaˬ leh, awˬ pa Yaˍkoˆ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Nawˬ ve zuhꞈ maˆ hk'aˬ hk'e ve zuhꞈ maˆ le. Nawˬ a paw a ve a pa neˬ kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ. Deˇ shaˉ shaˉ e naˉ ne deˇ piˇ ve naˉ hteꞈ k'o oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo zuhꞈ maˆ chi ve cawˬ ve, teˇ nyi k'o ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve zuhꞈ maˆ chi, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ dawˇ pawnˍ piˇ a ve pa taw, yawˇ zuhꞈ maˆ chi ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ tcuh gaˇ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ maˆ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve dawˇ mawˬ taˍ ve, dawˇ law taˍ ve, dawˇ law kuiˬ lonˉ cawˬ tcuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo bon maˍ paˍ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ yoˬ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'e iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve yoˬ. Martin Luther King Junior yawˇ bon maˍ ve le, I have a dream k'oˆ ve, ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ cawˬ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ tawˇ yaw ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw hpu yaˇ leh chaw naˆ yaˇ teˇ geh liꞈ henˇ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve chaw naˆ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ shaˍ awˬ sheuˉ aꞈ nyi leh suhˉ jehˬ laˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'a daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a shehˍ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, chaw hpu chaw naˆ yaˇ teˇ geh guiˇ chehˇ tuˬ ve, teˇ geh caꞈ poˍ ciˇ tuˬ ve, teˇ geh aˬ miˍ lawˬ ciˇ tuˬ ve, ngaˬ zuhꞈ maˆ mawˬ ve yoˬ tehꞈ tawˇ yaw ve. K'oˆ gaˇ ve chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw hpu chaw naˆ yaˇ teˇ geh liꞈ henˇ tuˬ, yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ geh liꞈ guiˇ tuˬ yoˬ, kanˉ kaꞈ teˇ geh ciˇ tuˬ yoˬ, aˬ miˍ lawˬ kaꞈ teˇ geh ciˇ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ k'o, chi chaw naˆ hpehꞈ pa taw leuˉ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ te yaꞈ k'o te yaꞈ ve hk'e ceh yawˇ suhˉ jehˬ piˇ ve, chaw hpu kaꞈ yawˇ te yaꞈ k'o yawˇ te yaꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ piˇ ve, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ tawˇ yaw taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shu bawˆ pehˍ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve hk'e le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve mehˉ k'ai ve yoˬ. Chaw naˆ hpehꞈ ve သမ္မတ Obama kaꞈ သမ္မတ lonˉ g'a te taˍ ve yoˬ. Kaꞈ k'o nyi ဝန်ကြီး teˇ hpaˍ Colin Powell g'a te taˍ ve yoˬ. Condoleezza Rice, chaw naˆ maˇ ehˉ Negro ma, နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး g'a te taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ mawˬ taˍ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ mawˬ kuiˬ oˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui shiˍ ve ngaˬ hui puiˉ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o Awˬ ha hpu, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, zuhꞈ maˆ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh ve htaꞈ nyi mawˬ taˍ. Ngaˬ hui pa liˇ hk'aˆ teˇ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, laˬ tuˬ ve maˇ maw maw ve awˬ yanˇ k'o, bon yehˬ chi ve mehˉ e leh chi aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, maˇ nawˇ maˇ hteh daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh zuhꞈ maˆ maˆ piˇ-oˆ. Teˇ nyi gaˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chehˇ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ chehˇ ve ngaˬ teˇ naꞈ k'oˆ a ve naˉ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ leh yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a mawˇ jeˬ yaꞈ taꞈ teˇ ceuˬ le uiˍ la maˇ la ve, mawˇ jeˬ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ mehˍ tehꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ taˍ uˍ piˇ ve awˬ vuiˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi uiˍ la daꞈ la ve tiˉ mehˍ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ bon g'a k'ai ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. 39 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Yoˇsehꞈ geh chehˇ leh yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, htawnˍ awˬ hoˉ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, htawnˍ awˬ hoˉ lehˬ yawˇ htaꞈ htawnˍ yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ hoˉ te tcuh leh, htawnˍ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shi htawˇ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve, hk'a peu-eˬ yawˇ aꞈ piˇ ve g'a hkanˍ ve, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htawˇ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw htawnˍ hk'aw gaˬ-e ve, g'aˇ ve pa taw htawnˍ hk'aw gaˬ-e ve, htawnˍ hk'aw gaˬ htaˇ htawnˍ awˬ hoˉ yawˇ aꞈ mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ nyi piˇ leh htawnˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a k'awꞈ nyi ve, htaꞈ ma pa taw leh Yoˇsehꞈ yawˇ ceuˬ ve pa taw laˇ. Oˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ nyi hk'awꞈ 17 hk'awꞈ teˇ shiˍ ve a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ yawˇ maˇ te. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve cuˬ htaꞈ yawˇ maˇ ca. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ ca leh yawˇ te chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˍ g'a chehˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ g'a te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ g'a te chehˇ ve paw liꞈ maw liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve ngaˬ hui a pa taw, ngaˬ hui a pa taw k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu a pa taw. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ htaˇ, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chi, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ bon k'oˆ ve chi, chaw maˇ maˇ htaꞈ awˬ bon piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ a peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ loˬ naˉ, awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ te-a ve pa taw, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu piˇ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ca vuiˬ caˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu piˇ g'a ve pa taw, shu ca vuiˬ caˇ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ leuˉ leh yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ pa Yaˍkoˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi ceh hk'aˇ 70 g'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ meuꞈ kuiˬ kaˆ kuiˬ Hkaˍnanˍ lo te leh teˇ pawˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ca k'awꞈ hpu la leh, oˇ kaˬ lo 430 hk'awꞈ g'a chehˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon te piˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ ve Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve pa taw, chaw maˇ maˇ htaꞈ yawˇ awˬ bon piˇ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve kanˉ chi htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve hk'aˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon piˇ g'a tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ kanˉ hk'a g'a gu k'o, chi hiˉ ve maˇ gu, maˇ nawˇ maˇ hteh ve tiˉ gu ve G'uiˬsha gu k'o, hkuiˉ ma k'o teˇ hkeh leh, haw ma pawˍ lonˉ teˇ hkeh naꞈ uˉ te daꞈ ve ceh teˇ geh chehˇ leh, awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve naˉ, maˇ maw maw gaˬ leh nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh kaꞈ awˬ shawˍ caˇ ve yoˬ. Ca leh kaꞈ g'a ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh nyiˇ shehˆ a pa gaˬ leh hpuiˇ chi awˬ yehˉ paw a laˇ ve ceh. Oˇ, hkawꞈ hkeh suhˍ hkeh paw a laˇ ve, haw maˇ paw mawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ, hpuiˇ chi teˇ pawˆ awˬ yehˉ k'awꞈ hu k'awꞈ paw-oˬ, hkawꞈ hkeh suhˍ hkeh, haw chi maˇ paw mawˬ. Teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ paw ve, nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh awˇ shehˆ awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ paw leh a hpuiˇ k'oˆ ve, A lo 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 hpawˇ, nawˬ chi awˬ yehˉ hu a ve maˇ ca heˆ taˍ. Ngaˬ k'o nyiˇ nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˇ pawˆ hk'a gaˬ paw leh hpuiˇ k'oˆ ve hk'a biˇ awˬ chi hkeh teˇ nyi chi hkeh nawˬ a paw sheˍ k'oˆ ve, haw ma peuˬ lonˉ htaꞈ ma k'oˆ piˇ le. Hpuiˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ haw ceuˬ haw hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ yehˉ paw k'o nawˬ hpu hk'e le hpuiˇ yehˉ hk'e le nyiˇ k'uˉ nyiˇ k'uˉ lehˬ maˇ paw. Paw k'o haw lonˉ tiˉ paw ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh paw ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, chi a poˍ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ te tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ kuˬ yuˬ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a te tcuh ve htaꞈ te leh, oˇ kaˬ lo tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tcuh leh, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh leh, oˇ kaˬ lo 430 hk'awꞈ hu tcuh ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. 430 hk'awꞈ chehˇ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ ce le. Hkawꞈ shehˉ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ k'oˆ ve mehˬ, yaˇ miˇ ma maˇ shawˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hkawꞈ shehˉ g'aˇ k'o yaˇ miˇ ma hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ hehˉ. Hkawꞈ shehˉ g'aˇ k'oˆ loˬ naˉ, yaˇ miˇ ma cawˬ k'o yaˇ ehˉ hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ hehˉ. Teˇ g'aˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ hawˉ paw ve lehˬ maˇ cawˬ hehˉ, maˇ laˇ hoꞈ hk'e le chaw maˇ jaˇ ve k'o le, 430 hk'awꞈ k'o chaw 2 laˬ g'aˇ hpaˇ hk'e cawˬ la ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ gu-a ve, yawˇ ka tiꞈ piˇ-a ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oꞈ-e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ maˇ g'a la dawˇ leh chaw ceuˬ lonˉ te leh awˬ g'a lonˉ aꞈ ceh te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tcuh piˇ ve. G'uiˬsha, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha gu-a ve awˬ yanˇ chi maw maw awˬ hk'aw G'uiˬsha te piˇ ve kanˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ leh, awˬ nu awˬ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ-oˬ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve maˇ g'a hpuˇ-oˬ tehꞈ taˇ dawˇ le. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpuˇ ve, Yoˇsehꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ-a piˇ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma, yawˇ ve meh leˬ, yawˇ ve lawˇ paˇ ma Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ ca beˬ la ve, yawˇ 17 hk'awꞈ hpaˇ g'a uiˍ shaˉ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ daꞈ ve, awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hehnˇ ve awˬ yanˇ, ca beˬ la ve Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma k'oˆ kaꞈ maˇ daꞈ daꞈ ve maˇ heˆ. Chu peˍ tehꞈ diˬ k'ai g'euˆ-e, k'ai geuꞈ k'oˆ chi tu tu ve maˇ heˆ. Eˇjiˇtuꞈ ma k'oˆ ve chaw daꞈ jaˇ ve, shawˉ liˇ-e ve k'oˆ a k'oˆ loˬ, nyi sha jaˇ ve, hk'aˬ maˇ daꞈ ve laˬ kaꞈ laˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve hk'aˬ hk'e te leh maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˇ ve kanˉ chi htaꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ ca te luˬ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te te yaꞈ tuˬ le. Ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ k'oˆ ve, haiˬ ve kanˉ yawˇ maˇ te, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ yawˇ maˇ te. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ maˇ te. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo g'a nyi hk'a biˇ cawˬ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, pehꞈ ve tcuhˇ ve htaꞈ te ve, te poˍ te leuˉ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hkawehˉ ve canˇ ve, tzuhˬ dawˬ pfuhˇ ve, neˇ te ve, canˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve hk'a biˇ bvuhꞈ ve, chi hk'e ve yawˇ maˇ te maˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ, chi ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a laˇ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve ceh nawˬ hui g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve teˇ g'aˇ nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawˬ law maˇ heˆ. Hkanˍ maˇ g'a ve ceh te ponˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ nawˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve htawˇ ngaˬ hui haˍ ve maˇ g'a hpuˇ tehꞈ taˇ dawˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve pon G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve meh teˇ pawˆ leh, moˍ diˍ lonˉ te leh aˬ miˍ dawˇ lonˉ te leh, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Oˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi g'a hpanˍ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, aˬ ma lehˇ chaw g'a bawˇ daꞈ ve dawˇ haˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, vuiˬ htawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shaˍ meuꞈ ve teˇ hpaˍ, hkaoˍmonˇ caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, hk'a biˇ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htoꞈ ma te le, hk'anˇ ve, hk'anˇ ve, chi hk'e te hk'anˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'aw gaˬ le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a loꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. Nyiˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ ve. Nyi ma uiˍ nyi ma heh jaˇ pa taw G'uiˬsha maˇ k'ai tcuh. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai-oˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, maˇ tuˬ maˇ hkanˍ-oˬ ve teˇ k'o maˇ heˆ. Chi pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ geh maˇ chehˇ-oˬ ve hehˉ taˇ dawˇ. Naˍ la gawˬ la k'o, G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ ve hehˉ taˇ dawˇ. Po htawˇ bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ naˍ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ i ve tehꞈ taˇ ca k'oˆ. Chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ ve leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve teˇ k'o ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi nyi hk'aˇ hk'a suh, nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ ve hk'e yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi nyi hk'aˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh suh taˍ ve le k'oˆ k'o, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 50, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 50 ka naˉ 24. Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la leh, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te shiˍ k'oꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ nawˬ hui geh a ciˉ yuˬ k'oꞈ e laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh ka tiꞈ te tcuh ve yoˬ. Yoˇsehꞈ a shaꞈ 100 hk'awꞈ hpaˆ laˇ-oˬ. Yaꞈ shehˉ yawˇ jawˇmawˇ taˍ te ve 30 hk'awꞈ, 110 hk'awꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-oˬ. Yawˇ a shaꞈ 110 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Yawˇ suh ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve htoꞈ ma, yawˇ awˬ htoꞈ ma yonˍ-a le. Ngaˬ hui ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ-a ve ka tiꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ shiˍ k'oˍ laˇ k'oˆ ve chi, teˇ nyi k'o nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ k'oˍ-e laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ chi, Yoˇsehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ-a ve. Yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ hui oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ kaꞈ k'o, ngaˬ choˬ kaˬ lo taˇ teh-a laˇ mehˍ, ngaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo yuˬ k'oꞈ-e laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ hk'e k'oˆ leh ka tiꞈ lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a tawˆ k'ai ve chi 430 hk'awꞈ yoˬ. K'o yawˇ a shaꞈ teꞈ-a hk'awꞈ nawˉ, 100, 200, 300 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ mawˬ jaˇ-oˬ naˉ, awˬ yanˇ mawˬ jaˇ-oˬ. Chi mawˇ mawˇ gaˬ-oˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ lehˬ Yoˇsehꞈ ve awˬ to htaꞈ yawˇ geh lo yuˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ lehˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ nawˬ hui geh g'a yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ leh hkanˍ tcuh taˍ ve pa taw yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ-e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai htaˇ a shu paˇ k'ai le. Yoˇsehꞈ paˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chehˇ-a ve oˇ kaˬ lo Yoˇsehꞈ kaꞈ k'ai ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la tuˬ awˬ pon a shu te ve le. G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo peu-a ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chaw k'awꞈ maˇ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ-e k'oꞈ-e tuˬ a shu te le. G'uiˬsha te ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-a ve te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ ca te tcuh ve, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ la tcuh ve, 430 hk'awꞈ gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ-e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ Yoˇsehꞈ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ yuˬ keu piˇ-a ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ-e tcuh ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo tuˍ piˇ-a ve naˍ teˇ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te-a ve hk'e le Yoˇsehꞈ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'o, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ. Taˇ ca dawˇ chehˇ. 400 hk'awꞈ hpaˇ awˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ hk'a chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve pa taw awˬ leh meuˇ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh cawˇ leh g'aꞈ laˇ chehˇ ve chi a shu le. Hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ, kanˇ paˆ maˇ heˆ, ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ to pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ htaˇ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ, Yaˇ hpu G'uiˬsha kaꞈ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ htaˇ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˍ daˇ taˆ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ heˆ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu heˆ ve, paˍ liˇ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ liꞈ hpu heˆ ve 35 pawˆ gaˬ ve, chehˇ maˇ taˍ leh hpu shi cawˬ leh ca te guiˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la leh cawˇ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'a lo nawˬ hui htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui htaꞈ g'aꞈ leh nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ chaw, ngaˬ hui paˍ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve cuˇ taˍ tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ pa puiˉ. Yoˇsehꞈ geh chehˇ ve G'uiˬsha, Yeˍsuˆ geh chehˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a shuˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ bon chi hk'e ceh ceh te piˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ bon maˇ te laˇ g'a laˇ. Te laˇ g'a ve chi pa taw ngaˬ hui chi htoꞈ ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ yuˬ-ehˍ te leh iˉ kaˆ tuˬ a ve chaw geh G'uiˬsha maˇ chehˇ, awˬ ha hpu kaꞈ maˇ chehˇ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ tuˬ a leh g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw g'a ve, g'a ve pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ heˆ htaꞈ ngaˬ hui te ve, iˉ kaˆ tuˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve chaw chi a shu dawˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 14 maˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ a shu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve le. Hpu shi laˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ laˇ, kanˇ paˆ laˇ, venˇbaˆ laˇ, hpehꞈ bawˬ tuˬ laˇ, dawˇ haˍ tuˬ laˇ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ taˇ sheh k'ai tcuh. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha paˇ neˇ la leh, G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ-a veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ.